Nefyn i Abersoch. O, oce. Nefyn Abersoch. Fi wedi bod fan hyn. Ma' hwn yn Penllyn. Cyfle i Griff ddangos ei wybodaeth am ei filltir sgwâr ei hun. Y llwybr bwysig i mi, beth bynnag, oedd ynghlwm â'r diwydiant allforio llechi o Harbwr Porthmadog. Da ni'n barod? Ga'i neud yng ngwallt gyda? Iawn. Hai, Ni'n mynd gyda... Gobeithio gallu trosglwyddo chdi bach o hanes yr ardal yma i'n Cyd-Gymru. Croeso chi i Nefyn. Mwyn iddyn nhw camd yn ôl i'w broedd eu hunan a dweud, mae yna lefydd diddorol o'r Nefyn na. Ia, dyna'r gobaith Griff. Fel cynghorydd lleol, mae Griff wedi bod yn rhannol gyfrifol am adfer y llwybr y byddan nhw'n dilyn. Dyma o'r hysbys fwrdd sydd yn dan o'r ffordd da ni'n mynd. Neis iawn. A chi di gofyn y tywydd? Do, ond so well sa ni yn hitio'r llwybr na reit sydyn yn da, neu fydd i twllio yn y ochr arall yn da. Dipyn o walk, ynddi? Yndi mai, mae rhwng 9 a 10 milltir. Felly ni gychwyn yndi? Ydy, Griff. Ac o gynnwys ffactorau fel coed pen ôl, diffyg toiledau a dealltwriaeth, byddwch chi'n lwcus i gyrraedd cyn y wawr. Ond o leia mae Griff wedi gwneud ei waith cartre'n drylwyr. Enw cae yma yn lleol ydy Cae Pysgodyn, ond mae yna enw arall arno fo, sef Cae Orweth. Rwan, ta'r rheswm oedden nhw'n galw yn Cae Orweth oedd yna gysylltiad ar ôl marwnad Llywelyn yn 1282. Bu Edward y cyntaf dod i fyma a cynnal twrnament. A'r rheswm oedd o'n cynnal y twrnament yma oedd mwyn codi ofn ar y Cymru i cadw ni lawr. A dyn o gynnwch chi llwyth o bobl ar gyffylaf yma yn chwarae rhyfal, dim yn siŵr o Cymru gyd ar y top o fyna'n gorau gwylio'r gornest ffug yma oedd yn mynd ymlaen. Hanes ei filltir sgwâr yw delight mawr Griff. Dwi wedi byw yn Nefyn am rhan helaeth o foes. Ges i'n ngeni Vancouver, si symud i Pwllheli o Vancouver efo'n nheulu a wedyn wrthyn ni fyw i Nefyn. A dwi wedi bod yn byw yn Nefyn mwyn a heb, ar hyd y noes off y gond. Dwi'n ymddiddyru mewn hanes a wedyn un o'r rhesymau dwi wedi dewis y llwybr yna oedd i goffáu y morwyr oedd yn defnyddio'r llwybr per capita i fyny at 1920s, ond na fwy y morwyr yn Nefyn na unrhyw man arall yng ngwledydd Prydain. Oedd yr llonga yma oedd yn stacio i fyny i witsiad i mewn i Harbwr Port. Wedyn, oherwydd bod ti'n mor brysur yna, be oedden nhw'n neud o stacio i fyny wrth ymyl Ynysoedd Tudwal, just i ffwrdd Abersoch. Dyn nhw'n nhw'n cerdded yr holl ffordd i Nefyn i gweld eu teuluoedd a'i ffrindiau, a wedyn cerdded yn ôl ynda. Croesi. A mae hi gors gairch. Be wedi dde? Cors? Pryd dechreuon ni'n meddwl, mae hwn ar lan y môr, mae'n mynd i fod fel yn debyg i Llan Steffan, ond na, oedd e'n gwbl wahanol. Ar ben brwyn, bob tro i fod, sti? Oedd e'n gwlyb. O'n i'n sick o bogs a bugs. Iawn? O'n i'n meddwl